Hai semuanya, balik lagi nih dengan channel kami. Sebelum menonton jangan lupa like dan subscribe ya, dan klik loncengnya biar nggak ketinggalan berita menariknya ya guys. Oke? Hai, mengejutkan. BPN Malaysia Ungkap Kecurigaan Sebelum Gerebek Ruko Surat Suara Tercoblos. Sumber dari Nyuti. Pada Pembentangan Nasional BPN Prabowo Subianto, Sandiaga Uno, Malaysia mengungkapkan sejumlah kecurigaan sebelum gerebekan ruko seperti apa. Mereka mendapat informasi mengenai potensi kecurangan pemilu di Malaysia sejak beberapa bulan lalu. Menurutnya kecurangan itu bisa terjadi lewat pemungutan suara via pos di Malaysia. Yoga enggan merinci asal informasi yang dimaksudkannya. Seharusnya surat suara yang dari KBRI dikeluarkannya kepada pos pusat di sana yang dinamanya Daya Bumi, sampai dikeluarkan kepada DPT langsung kepada masyarakat Indonesia yang ada di Malaysia. Ini yang seharusnya seluruh elemen, baik itu BPN atau TKN ataupun parpol sekalipun, di sana diundang untuk menyaksikan, ujar Yoga di kawasan Jakarta Selatan Senin Jumat 12 bulan 4 2019. Sumber dari newsdetik.com. Dan bagaimana komentar Anda?